Чӑваш Енри вӗрентекенсем «Путешествие за знанием» пӗтӗм ҫӗршыври конкурсра ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Проекта ҫырӑнватӑ регионтан 250 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 80-шӗ Волгоградра иртнӗ финала лекнӗ. Ҫав шутра Вӑрмарти Егоров ячӗллӗ вӑтам шкулта вырӑс чӗлхи тата литература вӗрентекен Валентина Табакова. Вӑл республикӑри ытти педагогсемпе пӗрле Чӑваш Ене пӗлӳ илме ҫул ҫӳрев проекчӗ хатӗрленӗ. Хастар учительсемпе Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче Валентина Табаковӑн шкул туризмӗ пирки хатӗрленӗ ӗҫне тӳресем чи лайӑх ҫӗр видеоролик йышне кӗртнӗ. Автора Волгоград хулине иккӗмӗш тапхӑра чӗнсе илнӗ. Унта кайма Валентина Михайловна пӗр шухӑшлӑ вӗрентекенсен ушкӑнне пуҫтарнӑ. Вӗсемпе пӗрле кӑсӑклӑ та хӑйне евӗрлӗ проект хатӗрленӗ. Унта вӗсем уроксене шкул тулашӗнче еплерех ирттерессине кӑтартнӑ. Республикӑри чи илӗртӳллӗ те паллӑ вырӑнсемпе паллаштарнӑ. Ҫавӑн пекех конкурса хутшӑнакансем пӗлӳ шайне те ӳстерме пултарнӑ. Вӗсем валли тӗрлӗ ӑсталӑх сехечӗсемпе семинарсем йӗркеленӗ. Тӳлевсӗр ҫул укҫи те, пӗтӗм кашни кун пысӑк гостиницӑра пурӑнасси те, апатланасси те веҫ ҫак президент гранчӗпе пире мӗн турӗҫ кӗтсе илчӗҫ. Вот вара эпир унта хамӑра та кӑтартса килтӗмӗр ӗнтӗ пӗртак Чӑваш Ен ҫинчен каласа патӑмӑр. Вот эпир чӑвашла калаҫнӑ чухне ӑнланмаҫҫӗ ҫынсем, пӑхап ҫынсем ҫинче итлеҫҫӗ. Вара ним те ӑнланмаҫҫӗ вӗт-ха тесе шутлап, но итлеҫҫӗ. Вот пирӗн тӑван чӗлхи ҫав пек илемлӗ пулни сисӗнчӗ ӗнтӗ. Ну, лайӑх ҫӗнтерӳҫӗсем пулса килтӗмӗр. Вӗҫӗнче вӗт-ха тепӗр проект лартса памаллаччӗ. Вӗреннӗ хыҫҫӑн дипломсем пачӗҫ. Шкул сукмакӗнченех вӗренекенсен тӗнче курӑмне еплерех аталантарассине тата ачасен туризмӗпе ҫыхӑннӑ ытти ыйтусене сӳтсе явнӑ конкурса хутшӑнакансем. Валентина Табакова сӑмахӗпе республикӑри чылай пӗлӳ учрежденинче ҫак енӗпе аван ӗҫлеҫҫӗ. Шкул тулашӗнче ӗнтӗ виҫӗ ҫул каялла ирттерме пуҫланӑ эпир. Тӗрлӗ музейсене кайса ирттеретпӗр. Бичурин музейне ҫул ҫӳрев пулнӑ пирӗн путешествие со знанием вырӑсла тетпӗр ӗнтӗ. А ку пӗлӳ пӗлӳ ҫул ҫӳревӗ чӑвашла тесе калатпӑр ӗнтӗ. Унта та кайса курнӑ. Тӗрлӗ уроксем пирӗн ҫак паркра та иртет. Ҫак паркра та нумай уроксем ирттернӗ пирӗн вӗрентекенсем. Вара тепӗр музей Чапаев пур. Музей Чапаевра та вӑл вӗрентӳ урокӗ. Ун пек уроксене ачасем хавхаланса итлеҫҫӗ. Вӗсен вӑл вӗт-ха пӗрмай класра пӗр обстановкӑра ларнипе ачасен вӗренес кӑмӑлӗ те ҫук. А кунта вӗсен шкул тулашӗнне тухан та уже вӗсен интерес пулса пырать, вӗсен вӗренес килет предмета. Халӗ вӗрентекенсем ҫӗнтерӳпе хавхаланса Волгоградра пухнӑ паха опыта пурнӑҫа кӗртес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.